Bageisuri adamottun sroddhaban dayok dayika, adamme murubbi bekkun milinei mili hamot ecchonde Abhayadana Forest Monastery-t. Abhayadana Forest Monastery manuchchoro monot emon ekkan jor, iben sudu bana ekkan ordinary hiyong noi, iben Changma jador proud, Changma jador pride, ar ami ekkan proud feel guribar moto emon ekkan jaga. Ei Bageisurittun sitturo durot, Bageisurittun baluttur durot, ghonta di ghontar pot bana gari di geleyo. Se jagattun je to je dayok dayika itturottun je hamot ecchon sroddha, 33 jon manuj hamot ecchon de gari loi. Bhat mojayo hanyon de aro ecchon ole ecchon. Ami je idu hamot ele bhat tat bekkani provide guri. Te hono adammi se dhoronor murubbi bola manuj, jonogonore gom leading gotton, senne manuj jodi Abhayadanat hamot ebatte ole amar loi jogajog guri garai sokkete ei paribak, karon homole ebak, hokkene hon haman thebo sen ami iye guri garai, te time-o mile mala ei paribo. Ei eso. Ade hodale ham guriye, mile morot, guro buro, murubbi, bisibi tara doj bab bei ei dhoronor guri ecchon. Bageisuri dokke jagattun hamot ejana iben hono helar sroddha noi manuchchoror. Abhayadana Forest Monastery iben bana hona je ekkan sadharon ordinary noi, hiyong noi. Iben ama ekkan Changma jador gorbo, amar ekkan pride. Ami je Buddhist, sara North East India-r moddhe begottun dangor Buddho mondiran je Changma jade baneyon, Changmai baneyon, iben do ami pittimit jidu jidu honai gonai manuj agon, Changma agon, sigune ami proud feel guribong. O, itipurbe hoite ami ma bap, buro buri hoite ami je Buddhist, te se ama Buddhist-une bile North East-or sara dangor hiyongan Buddho mondiran je, iye, je Changmai baneyon bili, Mizoramot baneyon, sen ekkan amar gorbito. Senotte jonmo jonmantor sugotte iben ekkan punyo ham. Bhogoban Buddho dhormoanore prochar guribatte ekkan mohan dangor punyo ham. Te aro sei logeyo olode ami je Buddhist, ami ek somoy mori jebongoi, hoibo bojor baji dong. Ami moranar pore generation to generation onek amar puo saba nadin pudin sot sot bojor hoite gorbito, proud feel guribak. Ui undi ek group agon, indi ek dola, sindi ek dola ham gotton. Te JCB ye madi huri diye, tinno gat ar sizing gocche agonde, siguno sizing gotton morot po aro doro morogune. Bekkunore patturu turu. Bekkunore patturu turu de, indi ekka so. Ei, bekkunore moitri, sadhubad. Bageisurittun hamot ejana hono sohoj ham noi iben. Eto monor sroddha jodi doro moro no odo, sitturottun ejana sombhob no olun. Tomare bekkunore sadhubad. Hono adammi aro hono adamottun ba murubbi, manyo murubbi bekkune milinei jodi ADFM-ot hamot ebar mone ole, amar loi jogajog guri paribak, homole ejana, hokke ejana. Bador bebosta ami guri di, o bagi bebosta ani tara ejon de ai. Ei bekkunore patturu turu, o, hudurottun ei. At bocche at buri, ga bocche ga buri. Te ittuno baji sorattun ba ade aje homola norottuno hoyek jon mileyon. Bekkunore sadhubad. Ei ye gattunot madi borana. Aro dalai dibong. Batte ai. Dalai dibong aro. Ei Abhayadana Forest Monastery 72 pude ar 142 pude tuliber elo, ikko ode ode actually 76 foot obo hoide padacchegan. Digellegan obo 144 foot, 144. Bekkunore sadhubad, aro thank you. Ei ye morottune indi gat kurodon, doro moro morottune. Bageisuri adammi, hono adammi dokke gurinei manyo murubbi e dhoronor jak gurinei hamot ebatte ole ama loi jogajog guriba. Homole ham gorana, hi ham gorana, seni ami ready guri toi di. Ei ye gat kurodon de. Tinno gat a sizing gocche royon de. Gele barot 14 bo gadottun. Baigun bekkun gocchon. Ei amar BCB sat dagi. Bageisurir. Ei gat kurona. BCB sap ekka indi sa. Hiyong taga yo, hiyong taga, BCB sabe, BCB sap. Ei ye, murubbi, public-koi doj babbe milinei hamot ecchon de Bageisurittun. Ol baji jora hoille ade aja homola no gocche, hoyekko join gocchon aro. Ei ye, gatto hurona. Tinno bagi royon de. Bekkunore patturu turu sadhubad. Abhayadana Monastery bana ekkan Buddho mondir noi. Iben ekkan Changma jador gorbo, pride odo, iben ami sei. Sara North East India-r moddhe begottun dangor hiyongan je Changma jattune banyon. Iben ekkan itihas ar amar nago jol obar, bugo jol obar hoda. Bekkunore patturu turu biji bijap dagi manyo murubbi sikkito mohol guro buro bekkunore dhonnobad ar sadhubad. Sadhu, sadhu, sadhu. Mono aja purok, porom suk nirban labok, jonme jonme sugi odok. Sadhu, sadhu.